la verdad que bonita cumbia, una cumbia colombiana para todos ustedes. Collares de Perla se llama y se titula Hoy. Para la famosa Mix, para Sara Luna, Yuri García, toda la banda que sigue en contacto, muchas gracias. Para la famosa Flaquita, mi compadre Agustín, que quiere la de Somos, ya no la encontré ahí, compadre, tarda, ya ves. Vamos a la vamos a mandar un tema del Ecuador, directamente el último tema hoy de este programa, Sabor a Colombia, Pie de los Valles. Y vamos a mandar con ritmo y sabor para la famosa Yuri, para la famosa Mix, que como le gustan las cumbias del Ecuador, hoy en esta tarde. Sonido Lámico. Se llama y nos dice, me dio un beso y se fue. Sonido Lámico. Oye, qué sabor. Me dio un beso y se largó la condenada. Sonido Lámico. Hoy de principio a fin, Yuri García. Oye, no más. ¿Qué cosa? Día del colegio, pensando en nuestro amor, cuando de pronto ella me dio un beso y se fue. Oye, no más. ¿Qué sabor? No pienses que es verdad, toda mi gente está cabacho. que yo no la quiero, te amo solo a ti. Sonido Lámico. Qué sabrosa cumbia. Ahí está para el cuerpo. Ese Chiqui Baby. Tú eres El famoso Mitomi. La revelación. Sonido Lámico. Hoy la famosa Mix. Toda mi gente de los Reyes de la Paz. Sonido Lámico. Esa no la tengo. Y la vas a tener. Salía del colegio pensando en nuestro amor, cuando de pronto ella me dio un beso y se fue. Qué sabor de cumbia. Estabas tú mirando, Chulo, chulo. no pienses que Yuri García. porque yo no la quiero, te amo solo a ti. Oye, qué bonita canción. Porque tú no me entiendes si te amo. Ecuador y su sabor. Tú eres mi amigo, Toda mi gente de los tú Reyes. eres mi vivir. Para Juana Jiménez. Tú no me entiendes si te amo solo a ti. Tú eres mi amigo, Hoy como baila Sara Luna. tú eres mi vivir. Ya nos vamos. Sabor a Colombia. Oye, qué bonita canción. Me dio un beso y se largó la condenada. El pequeño de Colombia Chiquita. Qué sabrosa cumbia. Para el clásico. Famoso Mitomi. La revelación. Nuestro amor, Chicos, los tóxicos. de pronto ella me dio un beso. Yuri García. Estabas tú mirando, Te la mando ya. es que es verdad, porque yo no la quiero, te amo solo a ti. Sabroso. Sonido Lámico. ¿Cómo baila la familia Rocky? Hoy la pongo Selena. Tú no me entiendes si Ya nos vamos. solo a ti. Tú eres, Sabor a Colombia. tú eres mi vivir. Porque tú no me entiendes si te amo solo a Bien ti. sentido milénico. Tú eres mi alegría, tú eres mi vivir. Sabroso. Oye, ¿cómo suena? Sentimiento y sabor. Bien discutido milénico. Excelente transmisión. Hoy la princesa de la cumbia. Al señor de las piñas. Oye, qué sabor. Un mensaje llegó diciendo que te vas, que ya no quieres ver. Oye, qué buena transmisión milénico. Hasta la próxima de la serie. El alma Yuri García. Su amor Eduardo. sabiendo
sabiendo que te ibas para Hoy la famosa Sara Luna. ¿Cómo dice? Que baile la plaquita. Porque la música se hace con el amor profundo del corazón y con ese sentimiento me canta tu grupo. Hoy muy bien como siempre. Toda mi gente de Zacatecas, de Morelos, hoy el pequeño Perú. Ya nos vamos. Muchas gracias. un mensaje llegó diciendo que te vas. Hoy para la guapa ya vamos a Magina, Flores Lada, hoy la cabecita encantadora, toda la banda está Manhattan, a llorar sabiendo que te ese mi compadre Agustín, hoy saqué pura 10, compadre. Sonido Lámico. Porque tú no me entiendes si te amo solo a ti. Tú eres mi alegría, tú eres mi vivir. Porque tú no me entiendes si te amo solo a ti. Ya nos vamos, Tú eres mi alegría, sabor a Colombia. eres mi vivir. Sonido Lámico. Sonido Lámico. Hoy la vamos a Yuri García, a Chica Vikinga. Porque tú no me entiendes si te amo solo a ti. Tú eres mi alegría, tú eres mi vivir. Sabor a Colombia, la página con sabor. Radio y televisión por internet. Sabor a Colombia, la página con sabor. Radio y televisión por internet. Reyes Alcaraz, Sonido Lámico. Sabor a Colombia, Peñón de los Baños. Por